Hentas, clí leis na rialacha a cho aontaíonn siad. Ach nuair nach féidir le is agriocht é an Hentas orpach atá bunathe ar an smacht reachta. Cílíonn sé seo nach mór den na tíortha agus na hinstitiúdaí a cho dhéanann an Hentas, clí leis na rialacha a cho aontaíonn siad. Ach nuair nach féidir le aontú ar cad is brí leis na rialacha sin nó ar ormaíocht na rialacha, cé a cheann. I ngach entities dain lethach, siad na brethúna a cho líonann an ról seo. Si cuairt brethúnis an Aontais Eorpaig, cólacht brethúnach an Aontais. Bunathe in Luxembourg cintíonn si go neurométar dlíthe an Aontais agus go gcuirtear a bhaimíd ar an mala céine ar fud na Málsta agus na institiúdaí go léir chun ar leasa mar Shaoránaigh. Má hagann conspóid chun cín maidir le cad a chilín dlíad a chud an Aontais nó má tá sé bailí, si an chuairt brethúnis a choléiríonn an cheist. Mar hampla, mar bhfuil brethbh náisiúnta cinnte conas dlí an Aontais Eorpaig a chur a bhaim, tá an chuairt brethúnis anach an carúló agus is féidir le hí réamhríló a thuirt ar cad is brí le dlí an Aontais Eorpaig, rud a ligean den brethbh náisiúnta leanúint leis an gás. Ar na bailí seo, cintíonn an chuairt go bhfuil cosan chlí an Aontais a gcuin mar Shaoránaigh, ar an mala céine ar fud an Aontais Eorpaig. Ceartas de bhreis agus 500 milliún duine, deimhnithe ag cuairt brethúnis an Aontais Eorpaig. Ag cinntiú go neurométar dlí an Aontais ar fud an Aontais is se post cuairt brethúnis an Aontais Eorpaig. Ach conas a dhéanann si é seo. Tá dhá chuairt ar le ag an institiúd amháin seo. An chuairt brethúnis, an chuairt is irde, agus an chuairt generálta. Tá an chuairt is irde, an chuairt brethúnis, comhdhéanta de bhreithimh amháin ó gach bástad den Aontas. Ní éistin gach brethimh le gach uile chás. Dáidir gach cás ar dlí sheomra. Léiríonn líon na mrethúna atá i láthair cé cho tábhachtach nó cho casta is atá an cás. Tacaíonn abhcóidí generálta leis na brethúna. Cosú leis na brethúna, síonn an taobhcóide generálta ar an mbinse agus éistin siad leis na pórtathe. Tugann siad an sin a dúirim neamhchléanta féin ar réiteocht dlíthúil ar an gás, sula gineann na brethúna féin. Déalann na seomraí seo le réimse leathan ábhar. Ról banúsach de chuid na cuairte is se ceistena ó bhrethúna náisiúnta a raigart faoin gcaoi ar cheart dlí an Aontais a léirú. Ligeann sé sin de na cuairteanna náisiúnta go léir dlí an Aontais a chur a bhaim ar a mala céine. Ceann eile dá príomh